Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еиқәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аԥсны Ахада зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа алахәуп Минеральные Воды имҩаԥысуа Кавказтәи инвестициатә форум. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҟны алатын бызшәала аҩыра зну ахаҳә рыԥшааит. Иаҳхысыз ашықәс азы анхацәа ирызшан еиуеиԥшым ашәырхқәа реиҭаҳатәқәа, ақыҭанхамҩа аминистрра апроектқәа ргәаҭаразы Ԥақәашь ақыҭа иаҭааит. Зҭагылазаашьа уадаҩу Баслахә иалсуа ақыҭа мҩақәа руак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа алахәуп Минеральные Воды имҩаԥысуа Кавказтәи аинвестициатә форум. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп аԥыза-министр Владимир Делба ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аекономика министр Ҭеимураз Амқәаб, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу жәларбжьаратәи афорум ахалархәра ареспубликазы аҵакы шдуу. Ари ҳҳәынҭқарра иамоу аекономикатә лшара егьырҭ ирбартә аҭагылазаашьа ԥнаҵоит. Уи аинвестициа ҿыцқәа радыԥхьалара алнаршоит. Аԥснытәи астенд даҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников. Аекспозициаҿы уи диԥылеит Бадра Гәынба. Максим Решетников уаҟа ицәыргаз апроектқәа дрыхәаԥшит. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Бадра Гәынбеи Ҟабарда-Балкариа Республика ахада Казбек Кокови реиқәшәара мҩаԥысит. Уважаемый Казбек Валерьевич, уважаемые коллеги, дорогие братья, позвольте именно так к вам обратиться, учитывая историю наших братских народов. Наши народы прошли очень сложный, но при этом путь, который достоин уважения. И это, конечно, благодаря мужеству наших народов. У нас одна общая история, у нас одно общее видение. И в самые сложные времена Абхазию через горы пришли поддержать наши братья из Кабарды, которые ценой своей жизни отстаивали наше братство, возможность жить на своей собственной земле и развиваться. В этой связи, конечно же, я бы хотел бы поблагодарить матерей, воспитавших героев. Это та возможность, которая на многие поколения вперёд создаст наиболее благоприятные условия для истинно братских отношений нашего народа. Сегодня мы развиваемся, развиваемся. Конечно же, одна из ключевых задач — это создание благоприятных условий для жителей наших республик, граждан нашей страны. И в этом смысле очень надеемся на развитие инфраструктурных взаимоотношений. Вы знаете, что буквально в прошлом году мы запустили аэропорт, который более 30 лет не функционировал. География полётов из столицы Абхазии, города Сухум, расширяется. И хотелось бы, чтобы в этой линейке, так скажем, была республика братская, город Нальчик. Очень надеемся, что такого рода возможности появятся у жителей наших республик ездить друг к другу совершенно, так скажем, коротким путём в рамках авиасообщения. К нам в год ежегодно как минимум два раза. Это и 15 августа, вы знаете, что объявлен в Абхазии Днём добровольца, и в День Победы 30 сентября приезжает большое количество, в том числе ветеранов из Кабардино-Балкарии, членов их семей, внуки, дети. И для них тоже упростилась бы возможность приехать в Абхазию, ещё раз встретиться со своими однополчанами, друзьями, братьями. В этом смысле, я думаю, также для них будут созданы наиболее благоприятные условия. Уважаемый Казбек Валерьевич, позвольте к вам ещё раз обратиться, поблагодарить вас за всё, что вы делаете в рамках нашего сотрудничества, взаимодействия. Конечно же, говорить о вас и не вспомнить вашего отца мы не можем. Ваш отец и Владислав Григорьевич Ардзинба были ближайшими друзьями. Я знаю, что в самые тяжёлые времена они протянули братское плечо. Народ Абхазии всегда будет помнить о теплоте, которую мы получили в самые непростые времена. Так что позвольте поблагодарить вас лично, вашу команду. Что касается развития Кабардино-Балкарии, мы очень пристально наблюдаем за тем, как республика развивается. Действительно, показывает очень высокий динамичный уровень развития. Нам очень интересны проекты, которые реализуются в республике, и уверен, что этот опыт и нам пригодится в рамках реализации тех государственных задач, которые мы проводим сегодня на территории республики. Ещё раз, пользуясь случаем, благодарю за ваш визит в Абхазию на экономический форум, Международный экономический форум. Надеюсь, что эти площадки будут призваны ещё тесному сотрудничеству между нашими республиками. Спасибо большое. Дорогой Бадра Зурабович, я искренне, сердечно приветствую вас здесь. Благодарю за сегодняшнюю возможность встретиться. Благодарю за то гостеприимство, которое было оказано в последний визит на экономический форум. Вы сегодня обозначили братские отношения наших народов. Это именно так. Вы обозначили братские отношения предыдущих руководителей, наших старших. Мы с вами, я и вижу сегодня, что происходит, мы только это будем укреплять и усиливать. Хочу отдельно выделить: при последнем посещении республики на экономическом форуме я был свидетелем доклада вашего на этом форуме, того высокого представительства, которое находилось на форуме в Абхазии, того мнения, которое мы в общении с народом, находясь на улице, то, что услышали. Идёт активное развитие по всем направлениям. Я скажу, больше всего, что меня тронуло, приятно тронуло, это тот взгляд вас, вашей команды на социальную составляющую, социальные вопросы. И те шаги, которые вы делаете через бюджетную поддержку, те шаги, которые вы сделали в системе здравоохранения, там по кардиологии, которые достижения, это всё, ну, за такой короткий срок заслуживает глубочайшего уважения. Я абсолютно уверен, что этот путь, вот, который вы сегодня наметили, будет у вас продолжен, вы реализуете все те масштабные планы, которые вы обозначили. Афорум аҿы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла астенд. Уаҟа диԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыза-министр Џьамбулаҭ Тадтаев. Бадра Гәынба иааиԥмырҟьаӡакәа иҟаиҵо адгыларазы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Аганқәа иазгәарҭеит азеиԥш хкқәа рынагӡареи аекономикатә еимадарақәа рырӷәӷәареи рзы аусеицура аҵак ду шамоу. Кавказтәи аинвестициатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назарови еиқәшәеит. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аекономика министр Ҭемураз Амқәаб. Ирылацәажәеит асоциал-економикатә ҿиара азҵаатәқәа. Аҟәеи Нальчики аиашьаратә еизыҟазаашьазы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи Нальчик ақалақьтә округ ахада Ҭемураз Ахохови. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, иара убасгьы Минводы имҩаԥысуа афорум аделегациа иалоу аиҳабыра реилазаарагьы. Аиқәшаҳаҭра иабзоураны Аҟәеи Нальчики аинвестициақәеи аекономикеи, ахәаахәҭреи акультуреи уҳәа рхырхарҭақәа рыла аусеицура алнаршоит. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҟны алатын бызшәала аҩыра зну ахаҳә рыԥшааит. Уажәазы археологцәа ргәаанагарала антикатәи римтәи апериод иаҵанакуеит. Иазгәаҭатәуп алԥшаахь аҿы анбанқәа бзианы ишгәылыԥҟоу. Аҩыра ҩ-цәаҳәак рыла ишьақәгылоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан амшын аԥшаҳәаҟны аԥшаарақәа ахьымҩаԥысуа ари аҭыԥ уашьҭа ҩымз инарыцны иҵуеит, араҵәҟьа ажрақәа ирҿуижьҭеи. Уажәааигәа зынӡаск иҿыцуп, иахьа ҳҳәар ҳалшоит, ирымԥыхьашәеит антика иаҵанакуа ахаҳә, иара ахаҳә аҩырақәа ануп, алатын бызшәала иҩуп. Уи ахаҳә аҭоурых, насгьы макьана иахьынӡаҭҵаау, ишрымԥыхьашәаз атәы ҳзеиҭеиҳәоит аспециалист. Шәазааҭгылар сҭахуп, Инал, ари избада, ус ҳҳәозар, аԥшаара шԥаҟалеи ахаҳә? Ну, ишыжәдыруа еиԥш, ара археологиатә ԥшаахрақәа Аԥсны аԥсуа ҭҵааратә академиа, имҩаԥнаго аекспедициа алахәылацәа иахьа аус анымҩаԥаҳгоз иахьоуп ианаҳбаз ари ахаҳә. Ишыжәбо еиԥш, ари ахаҳә ажәытәан еиҭаган, ара еиуеиԥшым Себастополис иаҵанакуа абаа аҭыӡқәа ауп. Ари иаҳа ихшәу аҭӡаҿы ижәытә аҩыра аларгылан, ахаҳә аларгылан иҟан. Хәыҷык аган ԥҽуп, аха ианугьы маҷӡам. Аҭоурых азыҳәан, да, аҩыра ануп, анбанқәагьы маҷымкәа иаауп. Иахьа шьыбжьышьҭахьоуп ианаҳаԥшааз азыҳәан, макьана иҭҵааны, еилкааны, аҵакы аҳәара макьана изаауп, аха мышқәак рышьҭахь иаҳа иҭбаау информациа ҳауп ҳәа ҳгәыӷуеит. Ҳәарада, ари аҩыза аҩырақәа, ажәытә ҩырақәа, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ашәышықәса ҳера иаҵанакуа, ара ирацәам ари аҩыза аԥшаахқәа азыҳәаны, даараӡа Аԥсны анаукеи, аҭоурыхи, акультуреи азыҳәан ҵакы змоу ԥшаахуп ари. Ари аҭыԥ аҟны ицо аԥшаарақәа ари нахысгьы ирыдҵалахоит, дара мҽхакы ҭбаала имҩаслоит. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны иаҳхысыз ашықәс азы анхацәа ирызшан еиуеиԥшым ашәырхқәа реиҭаҳатәқәа. Ирлахьынҵахазеи урҭ апроектқәа? Аиҭаҳатәқәа рдац-рԥашә адгьыл иакыма? Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра апроектқәа ргәаҭаразы Ԥақәашь ақыҭа иаҭааит. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсардиа. Артур Қацәба ԥшьҩык ахшара драбуп, ихатә џьабаала ақыҭаҿы дынхоит, иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарра аҿынтәи ацхыраара имоуцызт. Ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу апроект иаргьы ихала ирхәеит, 500 шьапы инарзынаԥшуа амандарина аиҭаҳатә ирҭеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит, 470 шьапы, 60 шьапы амандарин сырҭеит. Бжьба хәҭак акалючи сырҭеит. Напала еиҭасҳаит, аӡәгьы ицхыраара сымҳәаӡакәа, акгьы схала еиҭасҳаит. Ацәаӷәара, стәык дууп, уи сицәаӷәеит, тракторла, егьи зегьы снапала иҟасҵеит, ижәбо еиҭасҳаит. Абра исымоуп џьара шәшьапык, абна ашьҭахьҟа иоуп шәшьапык, наҟ иоуп даҽа 300 шьапы. Адгьыл ус адызулеит, абыржәы мыш 20 рышьҭахь ицәаӷәоуп, амотоблокла сгәыла имысхын амотоблок сахысит. Ашьапқәа рашәоуп, зегь ҟаҵоуп, уажәы аамҭала акгьы аҭахӡам. Ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәа рыбзазара аиӷьтәразын аҵыхәтәантәи аамҭазын иҟанаҵо ацхыраара акырӡа ирацәоуп. Арахә рааӡара, еиуеиԥшым ашәырхкқәа реиҭаҳатә рызшара, ашьха ааӡара, аԥсаатә ааӡара уҳәа абарҭқәа зегьы рҟны адгылара ҟарҵоит. Ҳнеин Аҟәа Кәыба аҷкәын аиаша азыҳәан дысхаҵгылеит, нас апроект ҳзиҩит, егьит, исҭахыз егьиз, нас иуҭахуи, исҭахқәаз, нас расҳәеит ахыԥхьаӡарагьы, нас аиаша азыҳәан исхаҵгылеит. Ашәырхқәа ҳасырҭеит, уажәы ԥсышәала, нас 83 корня ҳа аҵәа убысҟак, абҳәагьы убысҟак. Иа, мотоблокгьы сырҭеит, зегьы-зегьы ибзианы дасԥашә акит, егьит. Агәаҭарақәа мҩаԥыргон ирырҭаз аиҭаҳатә иахьынӡақәнагоу анападкылоу иадкыламу, иахьеиҭаҳау аҭыԥ зеиԥшроу азы, насгьы аԥхьаҟа иҟаҵатәу ашьаҿақәа уҳәа ирзааҭгылан. Анхацәа ракәзар, иҭабуп ахырҳәаауеит аҳәынҭқарраҿынтә ирауз ацхыраара. Ари еиҭаҳаны саԥырҵны уи ҟалашьа змам усуп, ауаҩы ианурҭа уигьы аҳәынҭқаргьы аԥара ахҭынҵаны акәхап ишааигаз ус, аӡәгьы ирымҭаӡеит. Ушьҭа саргьы сеихап иахьынӡасылшо ала, иахьсыцхрааз адунеи азна иҭоуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит. Рамин Ԥачлиа аибашьра анеилга инаркны еиуеиԥшым ашәырхкқәеи ашҭа зладырԥшӡо ашәҭқәеи реиҭаҳатә ааӡара инапы алакоуп. Ацхыраара аганахьала ақыҭанхамҩа аминистрра данаднагала ихаҵгылеит. Асаркьан иҳаман, аха асаркьа нас иара акәамаҵамарақәа амоуп, иԥшыз ҟалеит, иԥхасҭахаз ҟалеит. Нас аҳәынҭқарра абри ақыҭа нхамҩа аминистерство аҟынтә иҳацхрааны абри аполикарбонат ақәысҵеит. Иҭабуп идуӡӡаны ацхыраара иҟарҵаз, арасадоума, атәыҩақәа роума, ашәҭқәа роума, зегьы иара абри атеплицаҿы иҳааӡо, ҳнапы иалҵыз ауп, ҳнапы иҵыҵыз ауп зегьы. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Ҭенгиз Какәбаа агәаҭарақәа рнаҩс аихшьаала ҟаҵо иҳәеит анхацәа ирзыҟарҵо ацхыраара акырӡа шаҵанакуа, иумбар залшом даргьы ргәацԥыҳәаны аус шадыруло. Иубоит ақыҭаҿы инхо ауаҩы иахьатәи абри ацхыраара ицо, иныԥшыртә, иара игәы иахәартә ишыҟам. Са сахәҭаахьала, нас, абри апрограмма абжьызгаз ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп идуӡӡаны, нас иахьа апрограмма ақыҭа аизырҳара ҳәа иахьӡын, уажәшьҭа аҳәынҭқарратә статус аиоуит, иара абиуџьетгьы имаҷымкәа ишьҭырхит, аҩаӡара 500 миллион рҟынӡа ауп. Нас сынтәатәи ашықәс, 26-тәи ашықәс иналагӡаны Очамчыра араион ааны 600-ҩык инареиҳаны арзаҳал аларҵахьеит, абарҭгьы ԥшуп ҳаԥхьаҟа нас. Анхацәа аиҭаҳатә инаҷыдангьы иара убасгьы ирзыршоит рус зырманшәало, рынхара-рынҵыра аҟны ацхыраара рызҭо зышәагаа дуум атрактор хәыҷқәеи иара убас ацәаӷәагатә мыругақәеи. Сынтәа иалаҵо апроектқәа реиҳарак ашәыр еиҭаҳара иазкуп. Заа иҟало мандаринала, сентиабрски ҳәа ззырҳәо акаванола асорт. Абри азҿлымҳара рацәаны иамоуп, абри нас арзаҳалқәа зыҩуа. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит амеханизациа маҷ, избанзар, нас, ауаҩы иахьатәи аамҭа убыс иауп, иара иџьабаа аирмариарц азыҳәан зегьы нас абри мотоблок хәыҷқәа, атрактор хәыҷқәа абри ирацәаны абри зегьы ҳадҵаалоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны сынтәа ақыҭа иашықәсны иԥхьаӡоуп, иумбарц залшом есааира ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа, анхацәа рзы иалоу ахаҳара. Арҭ аусқәа ҳаԥхьаҟагьы ирыдҵахоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Баслахә иалсуа ақыҭамҩақәа рҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Урҭ руак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркуп. Амашьына знысуа амҩа абӷанҷ ықәԥсаны еиҟарартәхьеит. Ахарџь ахахьы иагеит Аԥсны амҩатә фонд. Ажәабжь иацдырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақыҭа Баслахә иалсуеит амҩақәа хәба инарзынаԥшуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Тҟәарчалҟа узго амҩа. Аҭыԥан иқәрыԥсоит абӷанҷ, амашьына ԥырхагада амҩа ианысларц азы. Х-ҳаблак рҿы ицоит аусурақәа, уажәы ҳахьоу ахәы, абжьаԥҭра, акәасқьа ҿыц ҳәа ахьашьҭоу, уаҵәы убрахь ҳаиасуеит. Баслахә нас амҩа хада акатран ықәуп, аха абри ацхыраагӡагатә амҩақәа ҳәа изышьҭоу абӷанҷ мҩақәа, иаҳа хадара злоу ҳәа ашкол автобус ахьныҟәо ҳацхраауеит. Иара абри амҩа уажәы ҳахьгылоу Тҟәарчал амҩа ахь ҳцәырнагоит, арахь арымарахь уцозар, арыӷьарахь уцозар, Баслахә ашкол ахьоу акатран мҩахь уцәырнагоит. Арахь ибжьанхо ауаа рзыҳәан даара иманшәалахоит абри амҩақәа анааҵала. Баслахә ақыҭа иҟоу амҩа аҭагылазаашьа уадаҩын, зныкгьы арҽеиратә усурақәа амбацызт, иҭаԥҽын. Амш цәгьақәа раан ари амҩа ианысуаз ауааԥсыра даара иаргәамҵуан. Уажәы абӷанҷ ықәыԥсаны, техникала еиҵырхуеит. Амҩақәа иахьа абас ДРСУ, Тимур Хәарала, абас еиҳабы, глава администрациа акыр шықәсқәа амҩа араҵәҟьа иҟарымҵацызт урҭ. Иахьа араион антәи абас апомощь аарышьҭын, амҩақәа ҳныҟәартә еиԥш иаҳзаарҵеит, ҭабуп идуӡӡаны. Ашьжьымҭан ахәылбыҽха ахәыҷқәа ашкол ахь игатәуп, асадик ахь игатәуп, амҩа акаамеҭны иаҟан. Иахәҭаз акәым, еиҳангьы иаҳзаарҵеит, иацҵангьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Идырҽеиуа амҩа 3 километрак инареиҳаны инаӡоит. Аус руеит Очамчыратәи амҩа ремонт-ргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа. Анхацәа рымҩа иацхраарц азы дара аҳәара ҟарҵахьан Очамчыра араион ахада Алхас Кациа ишҟа. Иааирԥшыз адгылара иабзоураны Аԥснытәи амҩатә фонд ахарџьала аусурақәа цоит. Нас амш цәгьақәа ирыхҟьаны мызкы аԥхьа иалагар акәын аусурақәа, амшқәа цәгьан, шышәдыруа еиԥш, иацы иалагеит, иахьагьы мҩаԥыргоит. 70 реис ҭарԥсароуп абарҭ амшқәа рыҩныҵҟала, аха асмета хәыҷык иацҵан, избанзар ҳаихьӡаӡомызт, 100 реиск ҭаԥсахоит, 450 нызқь мааҭ рыхә иаԥсоуп иара аусурақәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп амҩатә фонд анапхгара, Очамчыра араион анапхгара. Баслахә иаланхоит 277 ҭӡы. Ақыҭа ауааԥсыра рҭахрақәа ирықәыршәаны ауп араион ахаҵгылара шаанарԥшуа. Ари ашықәс ақыҭа иашықәсны иахьрылаҳәо азы амҩақәа рыдагьы ақыҭақәа рҿы иазгәаҭоу аусқәа рацәоуп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааԥынреи аџьеи рныҳәамш иазку аҽыбӷаҟазаратә спорт азы ареспубликатә турнир мҩаԥгахоит Кәтол лаҵарамза 1 азы. Сынтәа ари аиндаҭлара зхы алазырхәуа акомандақәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Аҽқәа дырҩуеит 1200, 1800, 2000 метра. Атурнир азкуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи рфырхацәа, иара убас адепутат Вахтанг Гәыланӡиа игәалашәара. Уи адагьы, Аԥсны аспорт азҟазацәа Алхаси Гарик-иԥа Лаванӡиаа, аспорт азҟаза Омар Коӷониеи ргәалашәара иазкны аҵәыршәреи аҽыбӷаҟазаратә шьапылампыли рзы аицлабрақәа мҩаԥгахоит. Аусмҩаԥгатә аиҿкаара алыршахеит ҳтәыла анапхгареи аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Очамчыра араиони Кәтол ақыҭеи рхадарақәеи ирыбзоураны. Атурнир алагоит асааҭ 9 рзы. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша, мшаԥымза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ҽынла 11, 16, уахынла 5, 10 градус иԥхарроуп, амшын аҵаҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Макьаназы абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит.